heilsa vinum og vandamönnum, sjáu til. Tilbúin. Til dæmis veifið, sjómannakveðjan, loftkossarnir, loftkossar með stæla, smábarnapíkabú. Hér eru fleiri leiðir til að heilsast án snertingar. Nikkið, svalanikkið, creepynikkið, óörugga, hæ, manst ekki eftir mér, augnaráðið. Á ég að þekka þig, svipurinn? Ég í símanum og tek ekki eftir þér, hundsið. Ég drep þig þegar þetta búið, staran. Og djöfull ætla ég að banga þig þegar þetta búið, staran. Þakku fyrir góðan fund.